Tunngaviusumik Inatsisartut pillugu isumalioqatigiissitami Siumut ilaasortaatitaqanngikkaluartorluunniit isumalioqatigiissitami sulinerup unitsinnissaanut pissutissaqanngitsoq Naalakkersuisup akisussaasup Vittus Qujaukitsup maanna oqaatigaa. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Fortnite-imik spillerluni nunarsuarmi tamanit peqataatitaqarfiusumi unammersuarnermi nunatsinniit peqataallutik angusarissaartut ilaatigut aamma tusagaqarfigissavut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigeriartigu. Siumut ilaasortaatitaqanngikkaluartorluunniit tunngaviusumik Inatsisartut pillugu isumalioqatigiissitami sulinerup unitsinnissaanut pissutissaqanngitsoq Naalakkersuisoq akisussaasoq maanna oqarpoq. Isumalioqatigiissitap ilaasortaqarnera sapaatip akunnerini marlunngortuni tamakkiisuunngilaq. Siulittaasuusimasormi Doris J. Jensen novembarip qaammataani ilaatigut tunuarpoq. Partiit nunatsinni annersaat isumalioqatigiissitami taamaalilluni maanna peqataaffigineqanngilaq. Taamaalillunilu aamma siulittaasoqarani. Isumalioqatigiissitamut suliakkiutitut oqaasertaliussaq naapertorlugu Siumut Inatsisartunut qinersinermi kingullermi annerpaajusutut siulittaasumik innersuussisuusussaavoq. Kisianni tassa Siumut ilaasortaatitaqanngikkaluartoq isumalioqatigiissitap sulinini ingerlatiinnassagaa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq isumalioqatigiissitamullu akisussaasuusoq Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Siulittaasutut Doris J. Jensenimut kinguaartaasussamik suli toqqaasoqanngilaq. Kisianni isumalioqatigiissitani ilaasortassamik Siumumiit isumalioqatigiissitamut suliakkiutitut oqaasertaliussaq naapertorlugu Inatsisartunut qinersinermi kingullermi annerpaajusutut siulittaasumik innersuussisuusussamit inassuteqarnissaq suli sulissutigineqarpoq. Aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq KNR-imut taama allappoq, imalu ilaatigut nangippoq. Siulittaasussamik toqqaanissap tungaanut maannamut siulittaasup tullerisaa isumalioqatigiissitami siulittaasutut atuuffeqarallassaaq. Tamatuma saniatigut isumalioqatigiissitami suleqatigiissitani sulinerup ilaasortat ilaasortaajunnaarnerisigut ilaasortanngornerisigulluunniit unitsinnissaa pisariaqartutut isiginngilara isumalioqatigiissitap allattoqarfiata suliami nalinginnaasumik naatsorsuutigisaasutut ingerlappai. Borgmesterip Palle Jeremiassenip Avannaata Kommuniata 2017-imi kommuninngornerata kingorna Qaanaaq pernaammik tikeraartussanngorpaa. Kommunip isumaginninnermi sullissinerani periaatsit sukaternissaat tikeraarnissaanut siunertaavoq. Assersuutigalugu meeraq kinguaassiuutimigut atornerlunneqarsimatillugu kommuni suliamut kingusimpallaamik akuliuttarsimavoq. Innuttaasunik sullissinerup nukittorsarnerisa saniatigut aamma innuttaasut qanoq ittumik pisinnaatitaaffeqarnerinik paasissutissiinissaq pisariaqartoq Avannaata Kommuniata ilaqutariiqarnermut ilinniartitaanermullu pisortarigallagaa oqarpoq. Meeqqat pisinnaatitaaffiisa illersorneqarnissaat Qaanaami aamma nukittorsagassaavoq. Taakkulu nukittorsarneqassappata ilaqutariit tamarmik oqaloqatigineqartussaapput, Akka Grønvold oqarpoq. Borgmesteri atorfilittallu decembarip 11-iit 14-iata tungaanut Qaanaamiissapput. Illersornissamut ministerip Trine Bramsenip sapaatip akunnerata tulliani nunatsinnukarnissaraluani kinguartippaa. Tamanna pivoq illersornissamut ministereqarfiup illuutaanik aqutsisoqarfimmi sulisut marluk pisisarnermut atatillugu millionilikkaanit peqquserluuteqarsimasinnaasutut pasineqartut sisamanngormat saqqummiunneqareersorlu. Suliaq tamanna ilungersunartorujussuarmik tiguara suliamilu sukkanerpaamik qulaajaaqqissaarusuppunga, Trine Bramsen ilaatigut taama oqarpoq. Naalagaaffiup kukkunersiuisuisa nalunaarusiornerminni pisinermi misissorneqartunik 64-inik 54-it kukkuneqartut paasivaat. Assersuutigalugu illersornissamut ministereqarfiup illuutaanik aqutsisoqarfiup 291 million koruunit 2018-imi decembarimi atorpai. Aningaasat taakkut ukiut ilivitsoq missingersuutigineqartut affaannit amerlanerupput. Trine Bramsen ukiumi nutaami nunatsinnukarsinnaanissani neriuutigaa. Ukiup imaalinerani, ukiup ingerlanerani nersortarialinnik nersorinninniarnerit imaaginnavipput. Visit Greenland aamma taamaaliorpoq. Tasiilami eqqaanilu takornariartitseqatigiiffik Arctic Dream ApS takornarianik ukioq manna sullissilluarsimasutut Greenland Tourism Awards 2019-imik nersornaaserneqarami. Tasiilami takornariartitseqatigiiffiup Arctic Dream ApS-ip pisortaa ukioq manna takornariartitsillammattut toqqarneqaramik tulluusimaarpoq. Jamen, det er en fantastisk anerkendelse. Tamanna suliatta iluarisimaarneqarneranik nersornaasiineruvoq. Nuannaarutigingaarparput. Tasiilami eqqaanilu takornariartitseqatigiiffik Arctic Dream ApS Lars Anker Møllerip 2007-imi pilersippaa. Aasami ulapiffiup nalaani aalajangersimasunik 12-inik sulisoqartarpoq. Taakkualu saniatigut nunaqavissut 20-t aasaanerani takornarialerinermi sulisorineqartarlutik. Taamaanniarneqarnerminni suleqatigisartakkani puigorneqaqqunngilaat. Arctic Dream er jo meget mere end bare mig. Det er jo Arctic Dream uangaannaannginnami angallammi ingerlatsisut, igasut, eqqiaasut, takornarianik angallassisartut nunaqarfimmiullu aamma takornarialerinermi suliffeqarfimmut ikerfartuisarput. Pineqartullu ataatsikkut suleqatigisimanngikkaluarpata takornarianut neqeroorutigisartakkagut ineriartortissinnaasimanavianngikkaluarpagut. Arctic Dream, som har eksisteret. Visit Greenlandip ukioq manna nunatsinni takornarialerisunik akissarsitsinerani qulequttat assigiinngitsut isiginiarneqarsimapput. Pitsaassuseq, sillimaniarneq, avatangiisit pinngortitaq, innuttaasunut iluaqutissanik pilersitsineq kiisalu nutaaliorsinnaaneq. Ukiuunerani qimussertitsisarnermi, aasaanerani pinngortitami pisuttuartitsisarnermi, arfernik takusassarsiortitsisarnermi allanilu takornariartitsinermi sapinngisamik sullissisut nunaqavissut Arctic Dream ApS-imi sulisoriniarneqartarput. Alt det her, det er guidet af lokale folk. AMIT-satsimut tamarmik nunaqavissunit isumagineqartarput, soorlu nunaqavissut mittarfimmut niuffiortarput, nerisassiat angallassinerillu tamakkua tamarmik nunaqavissunit isumagineqartarput. Arctic Dream Tasiilami aasaanerani takornarianut tupersimaartarfimmik aamma pilersitsisimavoq. Taannalu ukiuni tulliuttuni ineriartortillugulu pitsanngorsarneqassaaq. Taamaammat Lars Anker Møller siunissamut isumalluarnerarpoq. Turisterne vil gerne have den her unikke oplevelse. Takornariat alutornartunik misigisassarsiorusuttarput, sumiiffiillu ilaanni alutornartunik misigisassaqartitsisinnaavagut, taamaammat siunissaq qaamasoq ornikkipput isumaqarpunga. Så jeg ser, at vi går en stor fremtid i møde. Visit Greenlandip takornarialerisunik ukioq manna akissarsitsinerani Nuuk Water Taxi nummer 3-tut kiisalu Nuup eqqaani takornariartitsisartut Two Ravens nummer 2-tut aamma akissarsitinneqarput. Nuna tamat nukkassaatinik atuinnginnissaanik suliniaqatigiiffiata Anti-Doping Agenturip naalisarlugu WADA-p Rusland nunat tamat timersornikkut unammersuartarnerinut ukiuni sisamani peqataasinnaajunnaarsippaa. Ruslandip nukkassaatinik atuinnginnissamik malittarisassanik ukiunik arlaqartuni unioqqutitsisarnera nukkassaatinillu atuinnginnissamit paasissutissanik WADA-mut tunniussinnginnermi uukapaatitsisarnera peqataasinnaajunnaartitsinermut peqqutaavoq. Taamaalilluni Rusland OL-imi 2020-mi aamma ukiukkut 2022-mi OL-imi peqataasinnaajunnaarpoq. Taamaakkaluartoq russit timersortartui nukkassaatinik atuisimannginnerminnik uppernarsaasinnaasut arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsut erfalasuanik erfalasulerlutik OL-ertoqarnerani peqataasinnaasasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Ruslandimili pissutsit pillugit toqqorteriniartoqanngitsoq nunami timersornermut ministerip peqataaqqusaajunnaarsitaanertik avammut nalunaarutigineqareersorlu oqaatigaa. Мы много раз говорили, что Ajornartorsiuteqarnerput aamma timersornerup iluani arlaleriarluta oqaatigisareerparput. Taamaattumik aamma aaqqissuussaanikkut allanngortiteriingaatsiarnikuuvugut, suli ajornartorsiuteqarpugut timersortartullu kattuffianni qinersisoqassaaq. Ajornartorsiutit piviusuupput, misiligutinillu tigusisoqarnerata kingorna timersortartut arlallit peqataasinnaajunnaarsinneqarput. Isertugassaqanngilagut. Ruslandip nunatta timersornikkut unamminerini peqataasinnaajunnaarnera isikkami arsaalluni aasaru EM-ittoqarnissaanut aaqqissuunnissaanut sunniuteqassanngitsoq WADA-p ilanngullugu nalunaarutigaa. Ça recommence là, non ? New Zealandimi qeqertaaqqami White Islandimi qaqqaq sapaatip akunneri arlallit ikkulussinnarluni innermik unnuaq anitsimmat inuit tallimat ajunaarput 18-illu maqaasineqarlutik. Qeqertaq White Island inoqarfiunngitsoq New Zealandimiit 50 kilometerinik ungasitsigisumiippoq. Qaqqaq innermik anitsimmat inuit 50-it qeqertamiinngikkunik qeqertap eqqaaniissimasut politiit ilisimatitsissutigaat. Siusinnerusukkut oqaatigineqaraluarpoq inuit 100 missaanniittut. Inuit ilaat qeqertamiissimasut allamut qimagutsinneqareerput. Inuilli arlallit suli qeqertamiissangatinneqarput. Tamannali suli iluamik nassuiaatissarsinngilarput, New Zealandimi politiineersoq taama oqarpoq. Molemole pē sesele failantoi pui pui. Manerassuarmi qeqertami Samoami inuit 70-it mæslingimik nappaateqarnertik toqqutigaat, taakkulu amerlanersaat meeraallutik. Samoamimi pinaveersaartitsisoqaraluartoq mæslingimik toqquteqartut amerliartorput. Assersuutigalugu nalunaaquttap akunnerisa 24 ingerlanerinnaani mæslingimik nappaalalersimasut nutaat 112 ullumi ataasinngornermi nalunaarsorneqarsimapput. Mæslingimik nappaalanerit akiorniarlugit sapaatip akunnerata siuliani sisamanngornermi tallimanngornermilu pinaveersaartitsisoqaraluarpoq. Tassani innuttaasut 200.000 missaanniittut akiuussutissamik kapineqarlutik. Pisortat allaffeqarfii matoqqatinneqarput napparsimmavinnilu sulisut akiuussutissiinissamut suliaqartussanngorlugit sulisinneqarlutik. Meeraaqqat nappaateqalernissamut qaninnerusarput. Maannamummi toqquteqartuni 70-iusuni 61-it meeraapput sisamat tikillugit ukioqartut. Una arnaq tassalu Sanna Marin nunarsuarmi tamani ministeriunerni nukarlersaalersussanngorpasippoq. 34-nimmi ukiulik Finlandimi ministeriunerusussatut partiiminiit innersuunneqarpoq. Tamanna pivoq nunami ministeriuneq Antti Rinne sapaatip akunnera kingulleq tunuareersorlu. Sanna Marinip partiit naalakkersuisuutitassai tallimaapput, taakkulu siuttui tamarmik arnaapput sisamallu 35 ataallugit ukioqarlutik. Sanna Marin maanna angallannermut ministeriuvoq, ministeriuneruninngussanersorlu sapaatip akunnerata tulliani taasissutigineqassalluni. Una tununni video ingerlasoq tassa inuusunnerusut amerlasuut ilisarissinnaasajunnarsivaat. Tassamiuna nittartakkatigut pinnguaat Fortnite amerlanerpaalli immaqa ilisimanngilaat, pinnguaat taanna nunarsuaq tamakkerlugu unammersuassutigineqartoq. Unammersuassutigineqartartoq imami siaruaasimatigaaq allaat nunatsinneersoq Jakob Aqissiaq Møller Amerikami unammersuartoqarnerani nunarsuarmi tamanit peqataaffigineqartumi normu 9-ngorluni. Bro, that's crazy. We could have done so much better. We could have got top five, no cap. Jakob Aqissiaq Møllerip arfininngormat unammereerluni normu 9-ngornini paasillugu. Yo! Nuannaarnera isertorneqarsinnaagunanngilaq. Jakob Aqissiaq Møllerili nunatsinniit peqataasuni kisimiinngilaq. Nukappissat allat peqataasut tassaapput Markus Stenholt, Malik Biilmann aamma Inunnguaq Holm. Der, ej, se, der er drengene i baggrunden. Peqataasut ilaata Markus Stenholtip arnaata Mette Stenholtip nukappissat ajugaaqqammertut malinnaavigai. Nuannaarsuataarput, pikkusussuataarput, ingammik ippassaq ima Jaaku unamminerani, taava tunuatungaani taakku nukappissinneri Markusikkut Malikkut, Inunnguarlu tassa illersorlugu pikkusussuataarsimapput malinnaaffigalugu. Nuannaaqaat assut. Nunarsuarmi Fortnite-illaqqinnerit Amerika Avannarlermi unammineranni arfininngornermi unammisut 23 anguniutivipput. Tassani 19-inik ukiulik Jakob Aqissiaq Møller Nuummeersoq unammeqatigisanilu nummer ni-tut inissipput 81.000 koruuningajannillu aningaasarsissutigalugu. Nuannarersuataarpoq soorunalimi Jaaku ila angusarissaarsuataarpoq. Markus arfininngormat ajoraluartumik angutinngitsooramik. Kisianni aallalermata eqqartornikuuaat, top 100 isersinnaasuugunik nuannaassapput. Ila taava massakkut eqqarsaatigalugu tamarmik top 10-miipput. Ila taamaammat angusarissaaqaat. Eqqumigilaartarpaat ila arnat. Aali nukappissat. Taava inuttaasut, unammisut ima arnat. Haami? Mette Steenholdtip ernini Markus meeraasorli computerip saavani spillertarnera pillugu killilersimarniartarpaa. Spillili takorluukamisut taama ajortiginngitsoq Mettep ullumikkut paasivaa ernermilu spillertarnera tapersersortariaqarlugu paasillugu. Massakkorpiaq aatsaat paasilluarpara qanoq pingaarutilik. Ingammik takoriarakku, qanoq aamma ineriartornera isikkoqarsimasoq uku qaammatit pingasut nammineeriaramik taavalu aamma una Fortnitemi iseriartuaarneq paaseriartuaarneq sunaanersoq. Aatsaat paasilluarpara, wow, tapersersorluartariaqarpara. Markus Steenholdtip ilinniarnertuunngorniarfik aasaq naammassereerlugu ukioq manna atuanngiffeqarpoq. Nuanneq. Nukappissallu Amerika Avannarlermi angusarissaarnera tassunga killikkunanngitsoq Markus Steenholdtip arnaata qularutiginngilaa. Januaariminngaanniit tassa massakkorpiaq pilersaarusiorpoq sumunngassanerluni. Nammineq eqqartorpaa immaqa Europa. Danmarkiminngaanniit immaqa spillerluni taava Europaturnering tassani peqataarusulluni. Nalunngilara Jaaku immaqa aamma taamatut eqqarsaateqartoq. I got 4,000 in that. Never give up, guys. Fortnitemi unammersuarnermi ajugaasut 1,3 million koruuninik akissarsipput. E-sport tassa qarasaasiakkut pinnguaatini timersorneq nunatsinni timersuutitut suli akuerisaanngitsoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassalu Qanorooq pisarnerput malillugu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. KNR-illi aallakaatitsinera tamaanga uninngilaq. Aallakaatitassiarmi juulleriartornera Hans Ole Storchip aallakaatitassiaa immikkoortut sisamaasut aappaa tassuugu aallakaatinneqassaaq. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.